السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sininna tomatoa malebbiku hadirin wal hadirat, jamaah calon-calon penghuni surga semua yang dirahmati oleh Allah. Pada subuh yang ke-24 ini, tak terasa kita sudah memasuki hari ke-24 bulan suci Ramadan. Narimakkonaro pada loni mai kita bermunajah kepada Allah, memohon kepada Allah. Tennapodo mana sininna amalia-amalia Ramadan yang kita laksanakan, apakah itu sunnah atau fardu, natarima pulanai Puang Allah Ta'ala sibawa madeceng, napalliccu-liccungaki appalanna pada ilolongengngi akkattai. Hadirin rahimakumullah. Ternyata kehidupan di dunia ini hanya sementara. Cinampami bawang, Pak, Bu, okko linoe. Mau tidak mau, senang tidak senang, pasti kita tinggalkan dunia. Maka dari itu, ada ungkapan malaikat Jibril makanja yang ketenni massa. Engka nengka siddi wettu, malaikat Jibril mengunjungi Nabiullah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna siruntu, bertemu. Maka etta mabbicara. Terakhir ada pesannya kepada kita, tetapi melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa, insya Allah saya sampaikan dua bawang. Yang pertama, malaikat Jibril menyampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkedai, "Isy ma syi'ta fa innahu mayyitun." Eh Muhammad, podang manengngi umma'mu makkedae, poji memenni mupoji-pojie. Berapa tahun engkau mau hidup? Tuo memenna mupoji-pojie ko linoe. Siaga ittana meloki tuo. Passangka memenni bateta. Iyaro napojie maggosip, silahkan. Mawatangnge naseng alena, mawatang memenni. Isy ma syi'ta fa innahu mayyitun. Engka tu matu nengka meloki ciaki, pasti kita tinggalkan dunia ini. Dunia ini hanya sementara. Cinampa mi bawang ko lino. Paling matanre ko idapi umurue 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Narimakkonaro masalah malebbi'e hadir. Pada kesempatan yang berbahagia ini di bulan suci Ramadan, tapamegai memenni bekalta. Maka ega bekal ku lalenna uleng Ramalangnge parellu ipamegai sebagai bekal untuk akhirat. Hadirin wal hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Apa ko pole iro yasengnge amateang, kematian, tidak ada lagi tawar-menawar, Pak, Bu. Dena nasitawa tau. Makkeda Puang Allah Ta'ala Quran malabina, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko pole mero amatengnge, ajjalangnge, de'na nawedding ipamaju, de'tona nawedding ipamondor. Hadirin rahimakumullah. Jadi kehidupan di dunia ini kita sudah tahu makkeda cinampa mekko lino he. Parellu ipaham memang alewe. Isseng palewa aleta, laijappui pa aleta makkadero pale idi, atami pole ri Puang Allah Ta'ala, hamba Allah, tania hamba harta, hamba Allah. Yasengnge hamba Allah, aga nassuroa Puang Allah Ta'ala, ijamai sibawa madeceng dengan ikhlas. Anu nacaccai Puang Allah Ta'ala, aja na nejama. Insya Allah, salama. Hadirin rahimakumullah. Ungkapan yang kedua, malaikat Jibril alaihissalam napodassi Nabitta, malaikat Jibril sipodangi Nabitta, "Eh Muhammad, podattoi ummamu makkedae, wahbib ma syi'ta fa innahu mufariquhu." Podangngi ummamu Muhammad, makkedae poji memenni mupoji-pojie. Cinta yang namanya pangkat, jabatan, tahta, silakan. Tapoji ero keluargata, tapoji yasengnge waramparang, tuo memaki ko linoe. Tetapi ingat, engka to tu matu nengka kita akan berpisah, massarakki ko tania alena lo yolo, idi lo yolo. Narimakkonnaro masalah malebbingke hadir. Nawerekki Puang Allah Ta'ala berupa harta keluarga, wija-wija. Makanja tu ko dibekali dengan ilmu pengetahuan iro anak taro putra-putri kita, utamanya ilmu pengetahuan agama. Pole mate-mateta, engka nawedding murusuki, Pak. Engka nawedding mangaji-ngajiangekki, mella doangekki, sempajangiki, dan lain-lain sebagainya. Acilakappa tassiddi tomatoa, maka ega wijana wede managaga misseng mangajiang. Naudzubillah. Hadirin wal hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Begitupun yang namanya harta, keluarga, tahta, harta, kesemuanya itu adalah titipan Allah. Titipanna Puang Allah Ta'ala. Eko Puang Allah Ta'ala melo mala, detto gaga. Narimakkonnaro masalah malebbingke hadir. Khususnya yang namanya harta benda. Apa isseng makkeda titipanna Puang Allah Ta'ala. Takkallai engka waramparetta, sisipkan sebagian ke jalan yang diridhai oleh Allah. Apalagi masigitta, renovasi, direnovasi. Ko taniatu pada idi, rempa-rempa dicella atau dibiru, de napura iyaro. Tetapi saya yakin dan percaya, seluruh jamaah atau sekitar Masjid Raya Rappang ini mabessa maneng. Masigitta jaji makkoi berkat kita semua gotong royong. Nappani, Pak, Bu, ada jaminan dari Nabi, "Man bana masjidan banallahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi, agi-agi mani. Le bangun toi bola ulaweng ilalenna suruga. Berbahagialah bapak-bapak yang mempunyai harta benda. Kapan lagi? Nappani ternyata itu harta bendata, waramparatta nitai mata. Cedde togi, mega togi. Nakkeloro mette Puang Allah Ta'ala yabbereang. Cedde. Makkeda Puang Allah Ta'ala Quran malebbi'na, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas salihin." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, infakkanlah. Tabberengngi sesa waramparatta iyatu napakkidallekiki Puang Allah Ta'ala. Cedde togi, mega togi, lao ri laleng anu napurioe. Apakah itu infak, sedekah, zakat, sumbangatta okko masigie, atau membagikan di sekitar kita kaum duafa atau peddie, janda-janda tua, ri wettu de'napa napoleki yasengnge kematian. Iyako poleni amatengnge, Pak Bu, nappaki melo mabbagi, de'na gaga. Pada salam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Engka siddi hikayat, Pak Bu, kurang lebih demikian, makanja ko mancaji motivasi we, naweddiki semakin mabessaki mabberengngi waramparatta. Engka siddi tau napatuo Puang Allah Ta'ala ri lebo'na linoe. Eko mabbicara umur, Bu, etta paga. Malampe umuru'na, metta tuo ri lebo'na linoe. Bahkan dilengkapi dengan harta benda, melimpah ruah. Sayanna bawang, ekke. Liwe' sekke'na. Nasengngi makurang waramparanna ko napatamai masigi'e. Nasengngi cappu waramparanna ko nabagi-bagiangngi kaum duafa, fakir miskin, kurang mampu. Nasengngi cappu waramparanna ko nassidekkangngi, napassu sekka'na. Singkat cerita, ipamate ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettunna ipamate, purani idio, iwalung, isempajangi, iantarani lo kibburu'e, ilemma, dan seterusnya. Gangkanna lisu pengantarae dengan izin Allah, ipatudanni, laibukkani pakkita matanna, laipitang manenni alebbirenna, kanja'na iyaro pabberewe. Kegani sekke'na, impa'na, sumbangenna okko masigi'e, nabage-bageangngi tau peddi'e. Boe, boranni, Pak Bu. Dia berteriak, "Ya Rabb, magi nanappaka tapitakkasi e, okko mani kibburu'e, okko lino biasa tero engkalinga lemmi napo paccaramae. Magi nanappaka tapita, Puang, maka je pale kanja ko mabessai tauwe." Gangkanna marillo ri Puang Allah Ta'ala. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas salihin. E Puang, millau tuluka kasi Puang, tapalisuka cinampa ko lino. Tapalisuka ko lino, Puang. Nappaka melo mabbagi-bagiangngi ro asselena gulukku maka egaro. Kegi dara-dara e maka ega. Tabungan waramparanna maka ega. Emas, mega to ulawenna benena. Tapalisuka kasi jolo, po cinampa mo bawang. Nappaka melo mabbage-bage. Makkeda malaika'e, "We, terlambat laddekki. Magi nanappaki melo, pura meni ipitakki. Wettummu ko lino ettapa nawerekko kesempatan Puang Allah Ta'ala, mega waramparang erekko iyakiya de muperhatikangngi. De apa nawedding to lisu tu kokkoni kiburu'e. Nappani misseng moga. Harta bendamu itu yang banyak dulu, mitae okko lino, cappuni, purani nabage-bage keluargamu itu galungnge makkai loang, pura manenni nabalu. Pura maneng nabalu, nabage-bage rata anakmu. Benemu lagi nalatoni tau. Lakkemmu nalani, agapi meppalisuko. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh rahimakumullah. Tennapodo iye, Pak, Bu, caritae wedding mancaji introspeksi, iparessa-paressai iyaro waramparatta. Genna ammai sipassekkakeng. Ko genna sipassekkakeng, tapassu lalo sesuai dengan ukurannya. Engka ulawetta 100 gram, mettani bolai ero gagae, berarti itu sudah kena zakat, wajib zakat. Zakatnya 2,5%. Atau makurang pale ulaweng, harta benda yang ada di rumah, le jumlah siaga egana rupiah. Eko engka 100 gram ulaweng, cedde'mi ko 50 juta, Pak, Bu. Iyanaro yala standar. Jadi ko engka waramparatta kurang lebih 50 juta ero, namo de gaga ulaweng, nakenna sekke 2,5%. Berarti 1 juta 250. Engka makanja, Pak, Bu. Zakat profesi namanya. Agi-agi ijama. Meloki makkeda padangkang, PNS, P3K honorer, atau napoji lao mami makkutu maka belae. Napolengngi atau pabbalu-balu, tukang batu, tukang cukur, pongkana napole kurang lebih 5 juta, ipassu memanni sekke'na nappa yanre. Siaga sekke'na? 125 sebbu. Setiap bulan kongka tapolea. Manyameng ero, Pak, Bu, ringan, tidak terasa. Apa ko sipulungngi makaega, napabbiringngi bendaharae labe. Siladdani massu, Pak. Siladdani. Jadi 2,5%. Ko paggalung matanre-tanre persenna, 5%. Pamana, duppaki ase kurang lebih 40 karung. Lebbi 40 karung, iyake massu manenni rongkoso'e. Engka mopa monro 40 karung bersih, nakenna toni sekke ero 5%, siaga egana ipassu, 2 karung. Ustaz, anunna mi te yuma. Biasa engka makkoro, Pak, di? Anunna mi te, Ustaz, ibage siaga ko makkoro, Pak? Ibage siaga ko anunna te yuma. Bagi dua na umpamana. Berarti ta 20-na karung. De'na na dua karung yabbere, sikarung mani, siddi mani yabbereang. Ibu, Pak, meka tanaiki 20 ikurangi siddi. Siaga mani, Pak, Bu? Ibu, dittoga da matinro, Ibu, imonriro. Ibu, siaga mani monro? 20 ikurangi siddi, Pak, siaga mani? Hah? 10 mani? 19 mani. Itu matematika dunia. Coba kita lihat matematikana Puang Allah Ta'ala. 20 ikurangi siddi, mancaji 29. Ustaz, benangka. Siddi yabbereang, napancajingengngi Puang Allah Ta'ala 10, natambangekki. Demi naita silalona, Pak, Bu. Itu paling rendah di dalam bulan suci Ramadan ini. Wedding berlimpah-limpah ruah atau malliccu-liccu lettu 700. Jadi ko 1 juta ipassu, mancaji 700 juta, masya Allah. Hadirin rahimakumullah. Jadi harta benda yang kita miliki, Pak Bu, jangan kita monopoli. Engka tu hakna tauwe. Iya tu waramparatta wedding jaji ko mabessaki mabberengngi. Iyanatu nassabari napatamaki Puang Allah Ta'ala lalenna suruga. Wedding to jaji ko engka liwe sekke'na, nassabari tu itu waramparanna ipatamai lalenna ranaka. Artinya, surga dan neraka tergantung okko idi, Pak Bu, ri tujunna yasengnge waramparang. Purani anrasa-rasai, de tamakkada esso wenni sappa iyaro yasengnge waramparang. Tentu pada meloki manyameng-nyamengngi. Ko meloki manyameng-nyamengngi, makkoparo nangngero. Makkoparo najaji. Apa eko mega waramparang na de'to nipakkurai, de'ga gunana, Pak. Iyanatu maromo engka tau de' sekkada lasaga. Loyo ko dottoro'e, makanja maneng, tensina normal. Loyo ko possanro, itu juga alasanna, tetapi merasa malasai. Kenapa? De' nisseng mattarima kasih lao ri Puang Allah Ta'ala. Iye werengngi waramparang, de' nengka nabbere-berengngi, naengka hakna tauwe, anela manemmi manre dan lain sebagainya. Hadirin rahimakumullah. Mungkin inilah barangkali sempat sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan, sebab tak ada gading yang tak retak, tak ada manusia yang tak bersalah. Mari kita bermunajat kembali kepada Allah. Berdoa, tennapodo manana werekki waramparang Puang Allah Ta'ala. Dalle masagena, nawedding tokki impak sedekah, mappassu sakka, weddikki mabbage-bage. Makkotoro pemeng, tennapodo napada ripi mopi umurutta Puang Allah Ta'ala Ramadan tahun yang akan datang. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم. E Puakku, Puang maraja kamase ri lino, namasaro pamasei matti ri laleng panua ahera, tapassalama maneng kasi sininna pakkampongnge pabbanuae Puang, sininna umma sellengnge Puang, terkhusus engka lalenna masigi'mu Puang marana mallobine, berikan keselamatan ya Allah ya Rabb fid dunya wal akhirah. Talemmanettai kasi dalle hallala mabbarakka masagena Puang, naengka napake makkasiwiang, pabbarakkakeng manengngi sininna jama-jamanna Puang, talomo lalo kasi sininna urusanna. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami ini adalah hamba-Mu yang penuh noda dan dosa, ya Allah. kami memohon kepada-Mu, ya Rabb, ampunilah segala dosa-dosa kami, ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Taddampengeng maneng kasi dosana sininna engka lalenna masigi'mu, Puang, marana mallobine, biccu togi, battoa togi, Puang, sengaja maupun tidak sengaja, ya Rabb. Ampunilah segala dosa-dosa kami, ya Allah. Terkhusus kedua orang tua kami, ya Allah. Indoe sibawa amboe, Puang. Hadirin, tabayangkangngi seolah-olah kedua orang tua kita ada duduk di hadapanta, engka tudang tomatoatta yolota. Apakah dia masih hidup atau sudah berada di alam sana, alam barzah, alam kubur? Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Engka tu kasi duae pajajiakki, Puang, indoe sibawa amboe, Puang. Taddampengeng manengngi dosa-dosana, Puang. Biccu togi, battoa togi, Puang. Sengaja maupun tidak sengaja, ya Rabb. Ampunilah keduanya, ya Allah. Ampunilah dosa-dosanya kedua orang tua kami, ya Rabb. Kasihani mereka, ya Rabb. Tapassalamai kasi, Puang, ilalang kubur. Jadikan kuburnya, ya Allah, sejauh mata memandang, luaskan kuburnya. Jadikan teman-teman surgamu, ya Allah. Tapabelle lale paccallangnge laleng kubur. Terus yang masih hidup orang tuanya, ya Allah, talette kasi kekuatan, utamana kekuatan iman dan takwa. Napajokka tongengnge, napasala-salae, ipale ko malasa kasi angkat penyakitnya, ya Allah. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih atas perhatiannya. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.